Molweni and welcome back to my channel. Guys, ngicela nihlaliseni ngokwenza izinto zami. No, in fact, ngicela nihlaliseni kushilata because andihlalanga ndedwa. Ifamily yami ikhona this time around. Well, sivuke sahamba sayobona uChai. Initially bekuhamba mina nomama umntana, but Aquafresh ithuke xa siqala unxibo, wanxiba zakhe impahla. Uqonda ke make sithi umzembe neshama ngifuna bendilile lo akwanti ekuseni. But how will it cause sihambe naye? Yonke saphethe sihamba naye kwenye indawo enengcende ke umfitshane mosi wakabonakala engcini wathi umntwana mbeleke because awukhopha ubumsa khona ngixakene nesidudla singakake lapha emqolo. Phofu mina beningamind because deep down I wanted Aquafresh abayiphathe because ngithenga imini sise-kitchen ngakhomba efresh nebuza ngubani lo. Was a picture Chai ndayixhuma pha efreshini. I think I needed ubani mande mbona every now and then. Wabuza ngubani lo ndathi ngusibhamso. What? Wavuyile? Ndabashout uba hayibo uyamazi. The thing is when uChai passed on, i-Aquafresh yasetyezelelele achazelwe into yobana avule is no more. Then kwixesha lahamba ingqondo yakhe yashut down indidibanise noChai. So mbuza kwi-pictures bangubani lo angakuphendula kuzolisela. To fast forward to now angamazi. But ngala mini obviously wa-random wayazi uba avuyile lo. So I felt ubana hayi ke xa eseyimazile it will be proper ke uba ask aphinda ahambe nathi ayombona uba uleliphi just nje. Because xa sifika phaa mose-graveyard uyathetha whatever that comes to mind. Phofu nam sham bendiqala ukuyobona uChai. It was very difficult. Phofu ubona uChai kume ndi-associate ne-hurt ne-pain yonke laa nto. But umama umntana izinto zenzeka zibe light mani xa ikhona. Besikade sathi ubana no ngomso sihamba siyobona uChai. Then savuka ke saba kuloo nto yoba siyobona uChai sathetha futhi kamandi phayana. Khange sibe silila sisithini because the last time besiphayana sasilila I think no I'm sure ndagqibela ukuya phayana ngoku yasasiyombeka zange ndiphinde so this was the first time going there just nje uthetha. Coming back I felt very lighter because I said yonke into I wanted to say kuChai. Kaloku uChai ruined us one person yakhe because you should hide with parts of us which were very colorful. Like she was a happy person, like a happy glue that sticked us together. Like nguye umuntu wayesenza the random video calls and funny enough ngoku akwanto bendenze i-video call for the first time nda-add everyone on the group. Waye shocked, excited. So she'll run and say into yobana Linda, do your magic. Then I would know into yobana uthi mandenze i-video call. Something yayikade isenziwa ngu-Avuyile. Ngamanye amaxesha ide simnqolisa into yobana hayibo Avuyile uveske nje wena ngexesha lomsebenzi video call. Atsho ke athi I missed you guys. Uyakhumbuleka mani every day. But ke asinoba sathini because ke she's no more. We can only live with memories zakhe. Beautiful memories that she left behind. Kaloku Avule was our joy. Ndidla ke xa ndithetha nabantu ndithi Avule was our joy. Uvuyo lwethu so zangathi you're wrong. She was indeed our joy. So loo nto uChai is slowly becoming my joy and everyone else's joy, I guess. No, I know so. Because she's the only mtshana oyi-girl. So you can imagine. Anyway, i-Aquafresh ikhulile as compared to the last time bebebuyile. Into endichaza is that unezimbo zikamamakhe. Ngenye imini bebesitya phaa i-oats wananto ongafuna uginya walila wakhe wazobethwa ngumamakhe. Ndathi hayi sumbethe njengeparent the child engasathi kumama umntana into yobana suthi mani njengeparent umntu ogezayo awefuna noyivomitha esitini. Ndiqonda uba be patient because le nto yenza i-Aquafresh laa nto wawuyenza kuthi ube uhlala ungafuni ukutya. Umathapela wayeda ahlobo kusosicumisa ne-oats ayenze laa nto enze zonke ezaa zimpo athini umama ke wamvula umntu qha mxeba uzawugqiba ukutya kwakho amshiya apho ade atyeke agqibe seyirongo
Aquafresh was doing the same thing. Impatient ngokumama uyambetha, ufuna umbetha, uyamnqina ndithi myeke njengoparent, ungasadikwa njengoparenting nam. But ke makajengoparent u-Aquafresh noba utata bezavuya because wedla ngothi le nto niyenzayo kum nabe nabantwana bazayenza phaa kuni xa esishwabula, ayingabethetha into eninzi kukushwabula kwakhe oko. Noba ngoku bezathi ndanditshilo. I think that lena i-long weekend was meant for umama omntana. Phofu kwangoku yayisaqanje noba uyabhala kwathiwa mama omntana because indlela eberelekse ngayo aka-ot no-ot nje veske simenzele nje izinto qonde yayisana kumandi bangumdlezana efika uphelele apho kube khona u-Aquafresh oququzela yonke into nje uyafeaturisha. Worry is that uzagoduke phofu enefifa because xa ndiphatha amanzi nayo uyawaphatha. Xa kuhanjwa phaya phandle kukumgxobhozo mos apha wafaka iigambutsi zakho uhamba phayana ndiqonda asanqandi nonqanda ke makenze le nto afuna uyenza. I think abantwana abana-5 ndiba-enjoya kakhulu, unlike i-Red Bull. I-Red Bull all he does ulila. Bendithi kuzakhela what if i-Red Bull xa ilila because ufuna urhawuzelela umqolo, but thina sivese si-assume into yobana hayi ufuna utshintshwa, ufuna utya, ufuna ulala okanye ufuna uguqulo. But yena beqonda ubana hayi mane rhawuzelela apha emqolo okanye apha nje entloko. So nyhani shem ngaske umntana eze kushilata kumna ena-4, 5 kanje ekwazi uthetha athi no Linda, I want this, I want that. Also i-Aquafresh ithi makazi Linda ngoku xa icingile phofu, akatsho oko utsho xa endicenga athi makazi Linda. Bekade sithi Linda makazi, ngokuthi makazi Linda, but 80% of the time ndinguLinda. Ndithi nathi akwani ungathi sisi, uthi no uyimakazi. Ndithi ke ngoku utheni ungathi makazi oko uyancuma. So ndingumakazi uLinda, finally ndikuliwa nguLinda makazi. Ndim-enjoyile shem u-Aquafresh, I won't lie, and I miss her already. Ngaske baphinde beze bazohlala ke ngoku noba mhlawumbi a full week. Oh smart, bangagula xa nothi bacela beze for a full week. Ke siphinde sidlale ne-Aquafresh because siyadlala shem. Akukube xa kuhamba abantu shem, yho ndiyidileya ke laa process. Ndavuke ndibenzele ukutya, ndibenzele nje zonke izinto ezizabadistract. Ibona ndivuke ngalaa mini ndathi uba mama umntana ndicela uzosixovela. Wavuka ngo-4 shem waxova. Ngo-6 ndamva sephakameni qonda utheni evuka kangaka ngathi ubethwe epondweni mntakaba. Oh yamthanda umyeni usesicumisa akasafuni nodlala, kube ngathi mhlawumbi ubethwe uya ngo-8 uyaphuma ndaqonda uyabhosesa. Akazuhamba ngo-8 apho, funeka hamba ngo-12 qha ndizamdileyisa ndizamncokolisa ndimenzele nje zonke izinto ezabange babadileyi. So ndavuka ndathi ndizawulenzela ibreakfast ngesongo uzobe usiphekele uzobe usixovele. So ndavuka ngo-6 wanvusa ubedika uba kutheni ngathi uphakama. Ndahamba ndayobeka isonka, emva koba ndibeka isonka ndathi uAkwanda masihambe siyofida iinkukhu. Akazithandi yazo uAkwanda iinkukhu, uzithanda xa zikude, xa zisondele andimazi zitheni ziyamdika. So sapha iinkukhu ne-Aquafresh. Mama umntana udika uba uvasa nini lo mntana xa uzakho unike niphi iinkukhu. Abantwana sizawuvasa ne-Aquafresh qha silinde. So salungiselela uba behamba ke sade sagqiba. Yho normally ke ndandidla ngothi xa behamba nam ndivuke ndivase ndipakishe ndihambe ndiye kwamfana, but this time it was different because I needed to uba kube kuzawufika abantu bazogqibezela igate eyayenziwe ibisenziwa, then nombane oyapha kweza flat zingapha yabemoshekile, so kuzofika umntu ozolungisa lambane. So I had to cook for ezo ncebe ezo ndizonqena ndenjani. And also at 2 I had a meeting, so nje imini yam ibi-busy, so I didn't really felt uba okay abantu bahambile. Ngoku ndise-meeting I think bekuphaa ngo-2 wafowuna uSouth Africa anamphendula, kwafowuna umakazi anamphendula, shina waphinda wafowuna usisi, waphinda wafowuna hayi ndaligeza ke ndafowunela umama umntwana akaphendula ezi fowuni. Ndinike 5 minutes hayi bo kwenzeke ntoni. Indlela ebendigoya yona wasike wafowuna umama umntwana athi hayi besiseqonce bendisancancisa umntana qonda uba hayi
niyoyikisa. Xa nditshekisha usisi uthi hayi ndikutshekisha nje ndikucingile umakazi uthetha ngento yeenkukhu ndiqonda uba hayi bo guys ndiveske nindonyusele nje izibilini nje. I think xa usendleleni abantu besendleleni uba newari. Also bekukhona into ethi ubana ithanga kuthiwa ithanga mos xa uhambe ungaligqobhozanga liye lenze i-accident. Ndithe besaphuma guys gqobhozani eli thanga. Usisi umama kalanto ka-Red Bull usisi ka-Red Bull athi ha-a lizamosheka malingayigqobhozi. Ndiqonda ubana andiyifuni ke le nto lithanga lingagqobhozanga. Mna ndiyazibhiliva shem izinto. So ngoku ngokuba kufowuna abantu ngapha nangamqomba kwenzeke ntoni, kutheni bengaphenduli ifowuni aba? But bekungekho nto ke qha umama mntana uzothi hayi bebezilandukele bebesestophini akho nto ibitheni and bekunetha so that's why bengakhawulezi uhamba. Mna ndicifana mhlawumbi sinoba sebeleqirheni kanti bebeseseqwangca. Phofu uhamba nomntana akukho lula. So nje but ibimandi man le long weekend. I wish ikhalenda ingatshintshwa ibekho long weekend qho. Phofu mna ndihleli uApril, as long weekends ka-April i-best family holiday ever because I always take leave ngeli xesha just nje for uba ndihlale nefamily yam ndibhonde nabo. Normally ndiye eBhayi but this time around baye beza apha because bayotshiphile kaloku bagqibele ubuya last year March, so they really needed to come this side. So nje also i-Red Bull imtshintshile umama mntana. Umntana akasangxolisi, umntana upholile, yonke nje into kuye ku-slow motion suddenly. Before abuye ke ndiye ndikhawuleze ndikline ndithini ndiqosheleze zonke nje into ezifana. Then ndiyalibala ukuyoklina kwa-8 phofu I just didn't have energy. Mama mntana wahamba wayebona kwa-8 khangathetha bekunjani mama mntana. Khangathetha mama mntana. Khange ndikline etoilet mama mntana khangathetha. Then nento igate befuna athi efike ibe seyifakiwe igate igqityiwe. Mama mntana kasikathi inje. Hayi it's fine bazawuyenza bethu xa bethe bayenza. Akathethisa akashawutisi. Then ikhona uDollars uye watya itakane walibula isandwazala sham waluma andamchaze mama mntana wayiva seyelapha. The mama mntana uthi hayi funeka 10. So ithini ke ngoku le nto ithini iplan yakho because kusezawuzala ezinye igusha. That hayi sizam10. So wathena uDollars kodwa wanika nemali yobhatala mntu bethena uDollars. But upholile mama mntana then wabona igadi was like ayifani nani igadi yeni. So sithi hayi sizolima because kumanzi ntoni. Like yonke nje into upholile ekhona ke enye room endiyiqilekisa la room. Muserum yakhe ndihlalise nje washing but ndiyisonke. Then la room ndifaka yonke kwi-eteya empty naba empty ndifaka yonke nje udoti yonke into. Uyabona la room wathi kuyanetha kule room. Ndithi kumdaka ingathi bana ude yangunda nedonga. Ayifuneka nditshintshe ke ndiyoklina phayana yazi. I need to give myself time. Osekwezi minutes ziseninzi kangaka. Ndathi hayi kwakuchitheke amanzi then athini. Athi ndicinga uba iyanetha le room. Wabe ugqibile ndiqamba I'm so shocked. Hayi sana ndamvuyela uRed Bull efikile lifeini because andimazi man wenza some magic kumama mntana. Umama mntana is chilled. Also nebala walibona lela limoshweze yakhe was like linje kanti obala. Akho nto yabantu ba irongo le nto elibala ntoni because knowing her bezandilanda same time. But Red Bull enkosi ngokutshintsha umama mntana but ingathi uzandibhora ngoku nje mama mntana. I like mama mntana lo feisty. Ayikho loo nto kanye ntoni akhandithethisa. Hayi not our mama mntana ke sana. The other thing is that iplans ebendinazo noDollars zimoshekile sham because asazopasa. Uyikumkani yafika nayo yeva into yobana uDollars utye
eDakana. So wathi uba ye mna ndisithanda isilwanyana esitya ezinye izilwanyana and izawuthini into because i-lamb season iqalile ngoku, which means kaloku uDolores uzawutya eDakana qho. Ndaqonda to cut izinto ezithethayo nyhani makathene uDolores. So uDolores ke ngoku yinkabi ngoku kuzawuba inyama ngoDisemba okanye next year January because I still have 2 more ezifuna uxhelwa. Ndiyixhelile enye for uba umntana ngoba bezofika. Enye I think ndizayixhela ngoku June, then enye ndiyixhele ngoDisemba if azithengwanga. But if uzithengiwe, that means uDolores ndizamxhela ke ngoDisemba. Abantu bendibathengisele iintanga zikaDolores ukhona into eseyixhelile. So uDolores I think is not that young for uba abe inyama, but usemncinci ngokomzimba. So ke andizuphinda ndikwazi into yobana ndibe namantshontsho through Dolores, sadly. Enye into endiveke ndayicinga, ndihleli kakade ndizodidemolisha esa structure sikhoyo because sesisindenzela i-headache xa kunetha. Ndiqalele ukwenza indlwane yehagu and so nyhani uDolores ebengazukwazi ukusurvive kuyo yonke le process ndizoyiqalela. For now ndizayiphoza into edibene nehagu khe ndizitye then ndiphinde ndiqalele uziqalela. So yeah. Yazi mama mntana bendifuna afike before bafike abantu, but iyafana ibizoba yi-loss because ukwi-count state yakhe. Bendifuna afike ashawuta abantu benza le nto yale gate. Uyayazi abantu begate abantu banditheste amandla amsham. Baye bafika benza igate. Imiqwe emibini, ii-pillars zemiqwe emibini. Le position fanele bazikuyo yepali necingo bayibeka ngapha kwayo. Ndiyabuza why bathi bekhona ipali phaa. Ndiyabuza bhuti ayisuka ipali, uthi khangayicingi into yobana ufuna mna ndiyisuse ipali. Yho, bendinomsindo ndisemsebenzini yabo sindiqonda abantu bayangobhuti abafuna uzi-aplaya shem ndiyashawutisa. But xa sendifika nge-weekend ndimbuza ndizama understand into yobana ibiphi yakhe thinking. Think the opposite. So uthi because yena seyezakhile ipali, i-solution was that makangadilizi ezi zikhona because azizoncedisa nto, zizomosha nje imaterial yam. So makazi extend zifike kule position so that igate ihambe. Yaba ndimcingela i-solution. He then goes and say, but that means kalonza kwakha ezinye ii-poles. So ke ngoku that means kufuneka ndiphinde ndikuchajele ezi pole eziphila ndizawuzakha. Ndaqonda ubana noba ndithi ndihamba ndiyofuna omnye umntu naye lo mntu uzophinda afike ibe nenye opinion yakhe iphinde ndibhatalise more. Veske nathi okay but if utsho njalo izizo zenza ndiza kubhatala ngohlobo ufuna ndibhatale ngalo. Xa ndiphinde ndibuye wenze i-decoration, ndaphinde ndifone ndithi bhuti andiyithandi i-decoration xa wenza into ezisimple. I-decoration eyoyikisayo. Ndathi bhuti cela uzodilizela eza decoration zakho ngoku ndi-inspectayo. But I think le nto ndidistractwe yinto yobana bekunetha. Xa ndifike sebegqibile bendiyibhizi mos ndipheke izi-meeting ngapha. Xa ndifika yebo le ndawo ihamba kuyo igate, ezi ndawo bayinyusileyo bayakhe kuzo zigoso. Ndiqonda ubani uba awishi bendikhona ndizophinde ndimqalele ndithi bhuti ndicela wenza into straight. But ke bengasenamdla besendifuna igate ide ifakeke iphele so that ndihlukane into endithethisana ngale nto yale gate nabo. Yho, esendiqonda kwelinye icala ngaske shem ndiyofuna abanye abantu but iyafana laa gate. Igate yayikhona ndiyithathe ecuwa kulaa ndlu kamakazi because nayo ndafaka entsha apha yona. So le indala ndayizisa apho so befuneka baqala bayidibanise because yona yayivuleka yiyo le ihamba ezibhorweni. So izipisi eziyi-2. So kufuneka qala idibanise lo uyidibanisayo then yenzelwe ii-pillars nesibhoro. Phofu ke lo mntu beyenza uzolile ngumntana katata uNdlovu. Oko bana engafika uzofaka le gate. So ke bendike ndafowuna ke ngenye imini ndathi tata uNdlovu uyasixabanisa unyana. Wandihleka utata uNdlovu. Utata uNdlovu laa nto unomsindo. Oomama wakhe wabaleqa oomama wayobafohla kuloma wayeni bemhlebile. Kuyahletywa ama-staff room. So mama bamhleba yahamba into yayofika phaa kubo. So yayofika kuye utata uNdlovu. So wabaleqa ngeveni bayozimela kuloma wayeni nditshayisa laa noma wena ndiqonda ubani
abantu xa beguga shem baguga kakuhle because nangondomfonela if besenguye esemtsha nobezandishawuta back athi ndidibana phi mna nento ne-arrangement yakho nozolile but nditenza foni tata uNdlovu asixabanisa unyana wahleka wathi uyolinda ndizawuthetha naye. So wafika ke eyiqhuba ngekiriva shem igate caba utatakho umvimbe imoto something I don't know. But ke ndivuya into yobana ide yama igate noba ime kwito egoso but ikhona. Kuyacaphukisa nobhatala into egoso because imali yam khange ndiyikhuphe khaba nditshaje imali egoso. Nantsi enye into endiirritateayo. But ke I chose not to be irritated. Calmness all the time. Ndayipractice shem but andikwazi ngaske mama umntana andosulela. Ngaske andosulela shem. Oh, the other nice thing is that xa kwashilata shem i-network iyapopha xa abantu bengekho. Iba enough oko ndizame nje ispot ndasifumana soba ndingene la meeting ndayi-attende meeting nje yam nje smoothly even though ke kwafumaniseka into yobana iyapostpone because abanye abantu babengekho. So that's another nice thing. Into ye-bandwidth iyasokolisa shem. The more abantu bekhona, the less abantu bekwazi uconnect, which is irritating. Naxa ukwenza ii-calls ke xa bekho bonke abantu bakushilatha awukwazi ukwenza calls. Awusho Vodacom angekhe asibonelele asenzele ithawa so that sonke sikwazi uconnecta peacefully senze zonke izinto ezinice like video calls and. So ndiye ndabakhapha nobakhapha ke abantu after begqibile because besekunetha shem kona ndiyabasizela bangade banethwe yimvula bede bazincama bazosebenza. Baqale kushushu but ithe iphela yaphela se inemvula phakathi. So that was it for my holiday. Thank you guys once again for watching. Please like, comment, share, subscribe. Masenze zonke izinto ezi-channel to grow the family. Thank you guys once more. Thanks, bye.